Sono Angeli Quando ti saluto a qualcuno Che ti appartiene Dove è una sofferenza Sta sofferenza ti ha portato alla raggi Pira qua giù O per droga, o per femmina O per malavita Che non ci sta più E poi E vuoi saluto È solo con la preghiera O può fare Corro spessato in un palazzo mediano Una chiamata che non si è salvata La tua e una mica Le lacrime ci hanno fatto male Povera mano Non credo che questo è stato Non so da gianni per una dolore S'è da gianni per una gloria Che ci ha fatto buona In dei momenti della vita Felice, un sorriso E poi fornisce E non si capisce Ha raggiunto a farne Rindo cesso Per il corpo E il suo stress Strada spericolata Ero stata mannata Per una chiamata Ma nessuno era buona Che l'ha aiutata Una barra normale Una barra loro Nessuno sa sentì Sembra tutto quanto L'hai amma a farne Non c'è sta distinzione Rispetto cani Poi padrone Ma è tutto a posto Oggi la vita costa Ci hanno fatto L'osso Per si strunzata Ci è mancata Ci è mancata assai Sono Angeli Cono Angeli Cono Angeli Per un'altra Per un'altra Sì Per un'altra